Haleluya! Chyeju hte hpring tsup ai manap rai sai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e agrin nga u ga. Dai hpawt kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, kabai kau ai n hkrup u ga, ngu ai ga baw hte rau sha n-gun chyawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni kamsham ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw yawng hpe jai lang mayu re. Rai timung, Karai Kasang gade jai lang mayu timung, jai lang n mai ai kashu kasha ni law law nga ai. Shawng nnan asak hkrung ai mungga chyum daw langai mi hpe rau sha chyawm dat hkam la ga. Luka laika daw kaba 14 kaji 34 hte 35 hpe hti na re. Chyum gaw kaja nga ai, rai timung, chyum shum ai hkawng mat yang gaw, hpa hte jashum la lu na rai ta? Dai gaw ga a matu mung, namhpun di na matu mung, akyu n rawng ai rai nna, shinggan de kabai kau ga ma ai. Na la na, na du ai wa gaw, na la u ga. Asak hkrung ai mungga re na la ni a ntsa, Karai Kasang matut nna shaman let jahpawt shaprang ya u ga. Rai yang e, dai ni ndai kaw yu shaloi, Chyum a lam hpe anhte mu lu ai. Rai yang e, Chyum gaw shi a namchyim n rawng mat jang, Chyum shum ai hkawng mat yang ngu ai gaw, namchyim n rawng mat jang, Chyum shum ai namchyim n nga mat jang, dai Chyum gaw hpa akyu n rawng ai, jai n mai ai. Ga na matu mung n kaja ai, namhpun di na matu mung hpa akyu n rawng ai. Rai yang gaw, jai n mai kabai kau nna, masha yawng e kabye shingkawt shingkra di kau na lam sha nga ai re. Rai yang, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta, dai hpawt ndai mungga hta anhte hpa baw sharin la lu na ta? Dai ni Karai Kasang chyawm e gaw, dai ni anhte langai hpra hpe dinghta ga mungkan a Chyum tai na matu tawn da ai re. Ngu mi gaw, Karai Kasang gaw anhte yawng hkra hte hpe jai lang mayu ai, yawng hkra hte hpe akyu jashawn mayu re. Rai timung, dai ni manghkang gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte a asak hkrun lam wa, Chyum n shum taw sai, Chyum hkawng taw sai, Chyum shum ai namchyim n nga taw sai, n nga taw sai. Hpa majaw ndai hpe tsun ai ta? Kamsham ai kashu kasha ni Karai a ga hpe n madat nna, tinang myit ra ai hku asak hkrung ai, ngai ngu ai lam hta madung da na asak hkrung ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni wa mungkan hta Chyum n tai taw ai, Chyum a namchyim hpe n lu jaw taw ai. Hpa akyu n rawng taw, jai n mai taw hte maren sha rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw yawng hkra hte hpe, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu ngu nna hkap na kamsham sai ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw jai lang mayu ai, akyu jashawn mayu ai. Jai lang mayu ngu hta, Karai Kasang a magam lam, sasana lam, kabu gara shiga htawn tsun ai mungga tsun ai lam hta, wenyi hkye ai lam hta, Karai Kasang gaw yawng hkra hte hpe jai lang mayu rai timung, dai ni yawng hkra hte jai lang n mai taw ai. Dai majaw, dai ni anhte Myen mungdan hta, anhte Jinghpaw mung hta, kamsham ai Hkristan ni, Madu Yesu hpe chye ai, Karai Kasang hpe chye ai kamsham ai ni gade law hkra nga timung, dai ni anhte a mungdaw mungdan, Karai Kasang a mungga n chyam shi ai. Hpa majaw n chyam ai ta nga yang, dai ni anhte langai hpra gaw Chyum n tai ai, Karai Kasang jai lang n mai ai ni rai taw ai. Karai Kasang jai lang mayu timung, dai ni anhte gaw Chyum shum ai namchyim n nga mat ai, Chyum hte bung ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam wa, Karai Kasang mung jai lang n mai ai zawn, dai ni anhte uhpung uhpawng hta mung akyu jashawn n mai taw ai, dai ni masha ni law law nga ai. Dai gaw hpa hte bung ai ta ni, ga a matu mung, namhpun di na matu mung akyu n rawng ai hte bung nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni ning rai nna sha, hpa lam hta mung akyu n rawng n rawng rai nna, Chyum a namchyim n lu mat ai, n rawng mat ai, hkawng mat ai Chyum hte bung taw yang, dai ni anhte gaw kabai kau ai hkrum na re ai. Kabai kau ai hkrum ai ngu shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe n jai lang mat ai. Karai Kasang anhte hpe akyu n jashawn mat ai. Dai ni ndai gaw kabai kau ai hte maren rai nga ai. Dai ni ga shadawn jaw mayu ai, dai ni dinghku langai hta, kanu nga ai, kawa nga ai, kasha lahkawng nga ai. Dai hta e, kasha langai wa mi gaw, kanu kawa ga hpe sep kawp n madat ai. Kanu kawa tsun ai ga, chyi mung n hkam la ai. Tinang myit ra ai hku na asak hkrung ai, shi kam ai hku nga, shi kam ai hku pra re ai. Rai timung, langai wa mi gaw, kanu kawa ga hpe madat mara hkan nang hkan sa na asak hkrung ai. Rai yang, dai ni kanu kawa ni chyawm me gaw, tinang a kasha re ai majaw, tsawra ai. Rai timung, kasha wa nan myit n su taw jang, Jinghpaw ga hte gaw ali n lup mat ai. Kanu kawa ni dai myit n su ai kasha na matu hpa n myit mat ai. Shi kam ai hku rai u ga, shi kam ai hku nga u ga, dai hku ngu ai lam gaw kabai kau ai hte maren sha re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, tinang myit ra ai hku na asak hkrung ai, jum n tai ai, sakse n tai ai, ninghtoi n tai ai sha, dai ni anhte asak hkrung taw ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mung, hpaw rai wa na ta nga jang e, Karai Kasang n jai mat ai, akyu n jashawn mat ai, Karai Kasang ga n shaga mat ai, kabai kau ai hte maren sha re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai kabai kau ai n hkrum u ga, anhte langai hprai asak hkrun lam hpe, dai Karai Kasang a mungga hta asak hkrung nna, Madu myit ra ai lam hta, tsap let, jum tai ai, ninghtoi tai ai, jum ma namchyim hpe jaw lu ai asak hkrun lam hta anhte tsap sa wa ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai maren, anhte gaw dinghta ga a jum re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai mung, jum tai ga, sakse tai ga. Jum ngu ai gaw, gara shara kaw ma du timung, gara ntsin kaw ma bang dat timung, shi a namchyim galoi mung n mai hten ai, n hten ai. Dai majaw, shat mai shadu sha yang, dai ni anhte kaga, mu hpa, sau hpa, shan ni, asa bala ni gade bang timung, jum n lawm yang sha n mu ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai gaw, masha yawng a matu, mungkan ting a matu, akyu rawng ai, manu dan ai, masha yawng a asak hkrun lam hta ra ai jum ni anhte tai ga, ngu mi gaw, ninghtoi tai ga, sakse tai ga, Karai Kasang jai lang hkam ai ni anhte tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Dai majaw, anhte langai hprai gaw, kabai kau ai de kadai mung n lawm ai sha, akyu n rawng ai de mung kadai mung n nga ai sha, yawng a matu, mungkan shinggyim masha yawng a matu akyu rawng manu dan ai, Karai Kasang jai lang ai, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang myit dik ai, Karai Kasang a kashu kasha ni sakse tai, ninghtoi tai ai, mungkan ting hpe namchyim jaw lu ai, Karai a namchyim jaw lu ai jum ni anhte tai sa wa ga, ngu na, dai ni mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la su sai yawng hkra hte gaw, kadai mung kabai kau ai de n hkrum u ga, dai mungga hta asak hkrung nna, Karai Kasang akyu jashawn ai lam hta anhte jai lang hkam let asak hkrung ga, yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman let, dai mungga lam hta matut na lam woi ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.